Azul fell-awen a leḥbab i d-yesmeḥsisen si mkul amkan, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. Nekni daɣen s lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, axaṭer nebɣa yid-wen ad nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ anṣuf i gma Ɛli i d-yusan. Azul fell-ak a Dda Yidir. Bɣiɣ ma yella ulac aɣilif ad tqeddmeḍ tadwilt-agi ɣer gar ifassen n Sidi Ṛebbi. S kra imeslayen akka ad nẓall i wakken ara ibarek Ṛebbi awal-is. Ulac aɣilif a Dda Yidir, s lferḥ d ameqqran ad ẓẓalleɣ i wakken atmaten tisetmatin i d-yettwalin ad d-snefɛent s wawal-agi n Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nekk ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k, keččini i d aɣ-d-yessemlalen akked i d-yettwalin tidwilin-agi. Bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ i wakken ad aɣ-tɛawneḍ a Baba Ṛebbi, ad aɣ-tesjehdeḍ, ad aɣ-d-tefkeḍ imeslayen ilaqen a Baba Ṛebbi, i wakken imeslayen-agi ad rṣun ulawen-nneɣ, ad d-fken tafat, ad d-fken lehna, ad d-fken lbaraka i watmaten d tiyessetmatin, i widak a Baba Ṛebbi ur k-issinen ara, i wakken ad k-jerrben, i wakken ad ẓren a Baba Ṛebbi, dɣa d tidet, d keččini i yellan kan d Ṛebbi, keččini kan a Baba Ṛebbi ɛzizen i d-iceggɛen mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakken ad ɣ-d-terreḍ ubrid, i wakken ad ɣ-d-tawiḍ ubrid n tafat, ubrid n lehna, ubrid n lbaraka. Ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k imi d keččini i iḥekmen ɣef ddunit merra, i iḥekmen ɣef lecɣalat merra, ula d aqeddem n tedwilin-agi a Baba Ṛebbi, d keččini i d aɣ-d-yessemlalen di lebɣi-nnek i wakken i d-nawi asurif-agi a Baba Ṛebbi, i wakken ad t-id-nefreq akked watmaten akked tiyessetmatin. Taẓallit-iw a Baba Ṛebbi ar ɣur-k s isem n mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Tanemmirt a Ɛli ɣef tẓallit-agi. Init amin ula d kenwi ay atmaten ay yessetma, xaṭer taẓallit-agi yelha mi ara yezzi yiwen ɣer Sidi Ṛebbi, ad yedɛu ɣur-s s yisem-is, d netta i yetteldin tiggura, i ɣ-d-yettaken talwit, i ɣ-yessefhamen s Ṛṛuḥ Lqudus awal-is. Axaṭer awal-is yedder, nuḥwaǧ aɛiwen n Ṛṛuḥ Lqudus i wakken ad nekcem, ad nefhem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ihi ass-agi ad d-nemmeslay, a gma Ɛli, ɣef wayen ɛnan aẓumu neɣ Remḍan, i wakken ɣef wayen ɛnan tamsalt-agi uẓumu. Amek ara yuẓum yiwen, d acu i d lmeɛna uẓumu, d acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi ɣef temsalt-agi n Remḍan. Di tazwara, bɣiɣ ad nehder, ad d-ɣreɣ kra n tseddarin yellan di Lenǧil n Maṭa, ixef wis 6, taseddart tis 16. Di 16 ɣer 18. Yenna-d: "Mi ara tettuẓumem, ur d-ttbegginet ara iman-nwen am wid iḥeznen, akken xeddmen akken wat sin wudmawen. Ssexraben akk udmawen-nsen akken ara d-sbeggnen iman-nsen zdat medden uẓamen. Ad wen-d-iniɣ s tidet, ad ten-id-taweḍ tarest-nsen, maca lameɛna kečč, mi ara tuẓumeḍ, dhen aqerruy-ik, ternuḍ ssired udem-ik, i wakken ur d-tettbeggineḍ ara i yimdanen iman-ik tuẓameḍ. Lameɛna baba-k yellan di sser, yerna yettwali sser, ad k-t-id-yeqbel." S imeslayen-agi nebɣa ad ilin d tazwart n tedwilt-agi ɣef temsalt-agi n Remḍan. Nwala dagi amek yeɛni i d-yefka lewṣaya Sidi Ṛebbi deg wawal-is, amek, d acu yettraǧu deg umdan, d acu d lmeɛna ɣef temsalt-agi n Remḍan, amek ara yuẓum yiwen. Dagi, am wakken i d-nesla yura, nni-k mi ara tebɣuḍ ad tuẓumeḍ. Tusma ur d-yenni ara, tusma, ilaq ad tuẓumeḍ. Useggas neɣ akkagi, llant teswiɛin i deg ara yuẓum yiwen, yerna ini-k Remḍan d ayen ilaqen ad yili gar-ak d Sidi Ṛebbi, di sser. Nni-ak dagi, am wakken i d-nesla yura, nni-ak ur teḥwaǧeḍ ara ad tesxerbeḍ akk udem-ik, neɣ ad d-tesbeggneḍ am akken tḥezneḍ, d leɛtab Remḍan-nni. Tusma, ẓret-iyi-d a medden, akken i qqaren akken akkagi, uẓameɣ akkagi, am akken mḥetten, mačči d ayen yeɛni i yerra yiwen di rrif akka lweqt. Remḍan, awal n Sidi Ṛebbi yessefhem-aɣ-d, tusma mačči d tikkelt i ddurt neɣ akka, llant teswiɛin i deg ilaq lmumen, tusma win yumnen s yisem n Sidi Ṛebbi, ad iẓẓal ɣef kra n leḥwayeǧ, kra n waguren, neɣ kra n teswiɛin yuɛren akkagi, ad iqabel aɛdaw, tusma cciṭan, s tẓallit, nuḥwaǧ ad nuẓum, ad nẓall, wa nuẓum, ad nnadi, ad nissin akteṛ Sidi Ṛebbi, wa nissin lebɣi-ines. Dagi yenna-d Ṛebbi yettwali-d kulci. Ulac ayen yeffren fell-as. Iweṣṣa-yaɣ dagi, yenna-d dhen aqerruy-ik. Zik-nni nekkni tura nesɛa ayen usqar akken lejjal akk i d-ssufɣen akken tura, ilmeẓyen xeddmen i ucebbub-nsen. Zik-nni s zzit. Zzit azemmur ɛziz. Zik ar tura, ar tura mazal. Tura xeddmen zzit azemmur. Mazal dehhinen aqerru-nsen s zzit. Nekkin tikwal xeddmeɣ-t. Xeddmen zzit. Xeddmeɣ-t. D ddwa, yeɛni yelha. Zzit azemmur. Zzit azemmur. Dagi, ayen yebɣa ad ɣ-d-yini wawal n Sidi Ṛebbi dagi, ɣef wayen yeɛnan tamsalt-agi uẓumu, ur ilaq ara arma wten-aɣ-d ajewwaq, ayaw akk ad nẓall, ad nuẓumet, dɣa ayagi di Ṛebbi, ur ilaq ara, même lǧar-ik, ula d at uxxam-ik, zemreɣ ad d-iniɣ, bla ma tenniḍ-asen ad uẓumeɣ, neɣ akkagi, gar-ak d Ṛebbi. Ayagi d sser, Ṛebbi yessen, yettwali-d sser, gar-ak d Ṛebbi, tuẓumeḍ, tẓalleḍ, tenniḍ-d lebɣi-ines. Ad k-ǧǧeɣ awal ɣef temsalt-agi, neɣ ala? Bɣiɣ ad hedreɣ ɣef wayen yeɛnan zzux akk d tiṭrejtin, neɣ akken i s-qqaren s taɛrabt ddarajat. Llan yimdanen akka, bac ad d-ibeggen iman-is, yeɛni xir n wiyiḍ, yettbeggin-d iman-is netta yuẓam, am akken wid nniḍen ur uẓamen ara. Neɣ yebɣa ad d-ibeggen iman-is netta yesɛa ddaraǧa nniḍen, yuli-d cwiya taṭerǧet, wiyiḍ atnan ddaw ṭerǧtin, yeɛni qqimen kan akka deg usḥin neɣ deg ufrag. C'est-à-dire mazal ur ulin ara tiṭerǧtin-nni kat. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi yebɣa ad d-yini ayen yeɛnan aẓumu-agi kat, mačči gar-ak akked yimdanen nniḍen bac ad d-tesbegneḍ iman-ik keččini axir-nsen, neɣ tesɛiḍ tazmert axir-nsen. Xaṭi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wayen i d-teɣriḍ akka, deg wayen i d-tenniḍ akkagi, yenna-d aẓumu-nni kat gar-ak akked Sidi Ṛebbi. Imdanen ma ilaq ur tt-issinen ara, ur ẓerren ara, ur ttfaqen ara, err iman-ik, cebbeḥ iman-ik, ṣfu iman-ik, akken ula d yiwen ur yettwali ara ma akken tuẓameḍ, yeɛni ur d-iɣelli ara ddel-nni fell-ak n uẓumu, aql-i uẓameɣ, aql-i negreɣ, aql-i ur ččiɣ ara, keččini teččiḍ. Ur ḥesseb ara mi teẓriḍ yiwen s keččini ur tuẓameḍ ara, neɣ tagi, tagi. Gar-ak akked Sidi Ṛebbi. Daɣen lmeɛna n win yuẓamen, d acu d lmeɛna-s? Acu ara yessiwḍen amdan i wakken ad yuẓam, ad yeqqim i laẓ, i wakken ur itett ara, ad ikkes tawant-nni kat, neɣ ad ikkes učči-nni kat i tɛebbuḍt-is, ad yefk tazwara i Ṛebbi neɣ uẓum, acu d lmeɛna-s? Nettwali deg Tira Iqedsen, neɣ d widak yettuẓamen, ma sen-nesteqsi, llan widak i k-yeqqaren akkagi, d ddin, yeɛni akka i yella, ilaq ad yili. Wagi zemreɣ ad d-iniɣ, akken i s-neqqar s tefransist, le légalisme, yeɛni d ayen i d-iḥettmen ɣef umdan, ilaq ad t-yexdem, ɣas akken ur yeẓri ara acuɣer i t-ixeddem, ad t-yexdem, ad k-iḥettem fell-as, u ad t-iḥettem ɣef widak nniḍen, ad t-yexdem bla ma ẓran acu d lmeɛna-s. Amdan uqbel ad yuẓam, ilaq ad iẓer acuɣer yuẓam. Acuɣer yeǧǧa taɛebbuḍt-is, yeǧǧa-tt i laẓ, yeɛni ur yefki ara učči i lǧessa-nnes i wakken ad yefk, yefka am akken yefka nnger i lǧessa-ines, ur tesɛi ara, am akken ur tesɛi ara lqima zdat n Sidi Ṛebbi. Win iṣerrmen iman-is kan. Voilà, yusa-d yiwen zdat n Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, ad qqimeɣ zdat-ik, ad d-aseɣ ɣur-k s tẓallit," iddeɛɛu i Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Ad qqimeɣ bla ma učči, bac kan bac ad d-ibeggen i Sidi Ṛebbi lweqt-is neɣ lǧessa-nnes yefka-tt akk i Sidi Ṛebbi." Donc, f ayagi, nɛawed donc. Aṭas i ɣ-d-yeqqaren donc. Donc-agi nerra-d aqbayli. Donc, ma tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi, tefkiḍ tazwara i Sidi Ṛebbi deg uẓumu-nni n umdan, yettqerrib-d ɣer Sidi Ṛebbi s tẓallit. S udeɛɛu, ad nekkini ad qqimeɣ akkagi, axaṭer bɣiɣ ad qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, fkiɣ-as tazwara i netta, ǧǧiɣ timat-iw. Ǧǧiɣ tanefsit-inu, ǧǧiɣ lmakla-inu, amezwaru d Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, qerrbeɣ-d ar ɣur-k, ǧǧiɣ kulci, rriɣ kulci d ṭṭerf. D keččini d amenzu, d keččini umi fkiɣ azal deg wul-iw, neɣ deg lmakla-inu, ǧǧiɣ kullec ɣef ddemma-inek. Tura ma d-taseḍ ar Sidi Ṛebbi, as-tiniḍ: "A Baba Ṛebbi, usiɣ-d, ǧǧiɣ lmakla, ǧǧiɣ yal lḥaǧa i wakken ad k-fkeɣ tazwara keččini, i wakken ad ččeɣ s imeslayen-ik. Bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ ayagi, neɣ ayagi." Xaṭer dinna ad d-tbeyneḍ, mačči ad d-tbeyneḍ, mačči i wakken ad taɣeḍ Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-tawiḍ taɣawsa s tẓallit-nni, ur tezmireḍ ara ad taɣeḍ Sidi Ṛebbi s tẓallit, neɣ acu. Lameɛna kan bɣiɣ kan, c'est une attitude. D ṭṭbiɛa n umdan ara d-iqerrben ar Sidi Ṛebbi, anda d-ibeggen dɣa la relation akked Sidi Ṛebbi. Xaṭer mi ara tqerrbeḍ ar Sidi Ṛebbi, teǧǧiḍ akk ayen nniḍen, tefkiḍ tazwara i netta, teǧǧiḍ taɛebbuḍt-ik, dinna ce n'est plus de l'égocentrisme, c'est-à-dire amdan ur yettxemmim ara i yiman-is kan, xaṭer amdan ma yella yettxemmim i yiman-is, yettxemmim i lmakla-ines, yezmer ad yeǧǧ Ṛebbi. Yettqellib kan ɣef tawant-is. Lameɛna, nekkni, wid yettuẓamen, fkiɣ tawant-iw neɣ tawant-inu ad tili d awal n Sidi Ṛebbi, neɣ ma d-qerbeɣ kan ar Sidi Ṛebbi, ad iliɣ yid-s, ttmeslayeɣ yid-s, ttẓallaɣ, deɛɛuɣ ar ɣur-s. Ittusemma, aṭas i iḥesben Remḍan, ittusemma ad yeqqim, yeɛni, ur itett ara. Ar ɣur-s dagi d lmeɛna kan n Remḍan, ɣer waṭas n medden akka ass-agi, mi ara heddren ɣef Remḍan, aẓumu-agi, ar ɣur-sen am akken ad qqimen kan ur tetten ara, dɣa ayen ur ččin ara deg uzal, zemren ad t-ččen leɛca, deg yiḍ. Tin n ṣṣeḥ, yeɛni, awal n Sidi Ṛebbi yessefhem-aɣ-d akken ilaq belli aẓumu, mi ara yeḥṣu deg yiman-is bnadem yuḥwaǧ ad yuẓum. Tusemma mačči d lmakla-nni kan ur itett ara, yezmer ad iḥiz yiwen lweqt. Yezmer ad yuẓum yiwen wass, yezmer ad yeqqim ṣṣbeḥ arma d leɛca ur itett ara. D acu deg lweqt-nni, iwakken ad t-iḥiz, ad yili, zemreɣ ad d-iniɣ, gar-as d Sidi Ṛebbi. Di sser, mebla ma yeẓra yiwen, ad iɣer awal-is, mi tara ad ilmed awal-is, ad iẓẓal, ad inadi iwakken ad yissin lebɣi n Sidi Ṛebbi, neɣ ma yella kra n waguren i yemlal di tudert-is. Xaṭer llan waguren xilla di ddunit, ulamma ɣef, am yimcumen, am lmumnin, di ddunit nettemlil d waguren. Acu, win itteklen, yesɛan taflest, yesɛa ɣef waniwa ara yettkel. Tusemma Sidna Ɛisa ur aɣ-yeǧǧi ara d igujilen di ddunit. Iceggeɛ-aɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus yellan d amɛawen-nneɣ, yellan yid-neɣ mkul ass alamma tefna ddunit. Ɣef win ɛnan ad d-kemmleɣ ɣef wawal-ik akken i d-tenniḍ, ɣef win ɛnan zzux, win ittzuxxun. Mital, yella yiwen n lemtel izmer neɣ iɛiwen ad nefhem, yeɛni akken ilaq di Lenǧil n Luqa, mital, deg ixef wis 18, taṣeddart tis 9, ɣef sin yergazen-nni yulin akken ɣer uxxam n tẓallit ad ẓallen. Lemtel ufarizi akked umekkas. Yenna-d daɣen lemtel-agi ɣef kra n yimdanen iḥesben iman-nsen d iḥeqqiyen akteṛ n wiyiḍ. Ulin i sin yergazen ɣer uxxam n tẓallit ad ẓallen, yiwen deg-sen yella d afarizi, wayeḍ yella d amekkas. Afarizi-nni ibedd, yettẓalla akka, yeqqar: "Uh, a Sidi Ṛebbi, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ mi nekk ur lliɣ ara am yemdanen merra yellan d ixeddaɛen, d imesbaṭliyen, neɣ am umekkas-agi zdat-i. Nekk ttuẓumeɣ mertayen i ddurt, ttakeɣ leɛcur ɣef wayen akk i sɛiɣ." Ma d amekkas-nni ibedd ɣef lebɛid, yesseḍḥa ad yerfed ulamma d allen-is ɣer yigenni. Yekkat deg idmaren-is, yeqqar: "Uh, a Sidi Ṛebbi, ḥun fell-i, nekk yellan d amednub." Qqareɣ-awen-d belli argaz-agi ad iruḥ ad iṣubb s axxam-is, yettwaḥeqqeq xir n wayeḍ, imi kra n win yessumɣuren iman-is ad yettwasres, ma d win yessimẓiyen iman-is ad yettwarfed. Sɛa lqima waṭas wawal-agi dagi. Nwala amek llant snat lɛeqliyat-agi, snat ṭṭbiɛat-agi n yimdanen. Yiwen d afarizi, iɣra ccariɛa n Musa, mukken i d-iḥseb akka dagi, yusa-d ɣer zdat Sidi Ṛebbi, am akken yella d aḥeqqi, ur yesɛi wacemma n ṭṭlam di tudert-is, neɣ ur yesɛi acu ara ucetki ara yilin di tudert-is. Dagi lɛeqliya n ufarizi-agi, zemreɣ ad d-iniɣ aṭas i yellan akka di ddunit. Ad d-asen ɣer zdat Sidi Ṛebbi, am akken s uḥeqqeq, yeɛni s yiwen uḥeqqeq ar ɣur-sen. Xedmeɣ aya, yebda leḥsab maḍi zdat Sidi Ṛebbi, nekk xeddmeɣ akka, xeddmeɣ akka, ur lliɣ ara am yimdanen akkit. Neɣ iwehha ar win yellan akken dinna, ar umekkas-nni, ur lliɣ ara am wagi. Yella d win iḥeqqren wiyaḍ-nni wagi. Iḥseb iman-is am akken i k-id-nniḍ, llan wid iḥettben iman-nsen yellan sennig leɛbad, tusemma sennig yimdanen. Dagi, amdan-agi yerra iman-is am akken yif akk imdanen yellan ɣef lqaɛa. D acu i d-yenna amekkas-agi? Yenna-yak yesseḍḥa ad yerfed ulamma d tamuɣli-ines, d allen-is ɣer igenni. Yeɛqel iman-is, yenna-d yekkat seg idmaren-is, yernu Yenna-yas: Sidi Ṛebbi, ḥun fell-i, nekk yellan d amednub. Zemreɣ ad d-iniɣ, Ɛli a gma, d ayagi i yettraǧu si mkul yiwen deg-neɣ, si mkul amdan Sidi Ṛebbi. Yebɣa i mi ara yeɛqel wemdan ddnubat-is, lqella-ines, lexṣaṣ-as, ad d-yas akkagi, mumkin seg zemreɣ ad d-iniɣ, ad iwet seg idmaren-is, ad yini: Ya baba, ḥun fell-i, ya Sidi Ṛebbi, ḍelq-d afus-ik, ḥun fell-i, nekk yellan d amednub. Dagi Sidna Ɛisa, nwala amek i ɣ-d-yessefhem belli yenna-d argaz-agi ad iruḥ ad iṣubb s axxam-is. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken tekkes fell-as taɛkemt-nni n ddnub, taɛkemt-nni deg yella di lexṣaṣ neɣ deg yir liḥala. Ini-ak xir n urgaz-agi ḥesben akka iman-is d aḥeqqi, ur yesɛi kra. Dagi, amek, yeɛni, lemtel n sin yergazen-agi, nezmer ad nwali amek ilaq ad neddu deg ubrid n Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara nekk ad nettɛedday wiyaḍnin, neɣ ad nesbin iman-nneɣ nif wiyiḍ, lameɛna ad nissin amek ara neddu deg ubrid n wannuz. Sidna Ɛisa yella d lemtel, yessken-aɣ-d, yessefhem-aɣ-d amek ilaq ad nesɛu annuz, u ad nteddu, ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi. Akka, Dda Yidir, deg wayen i d-teɣriḍ akka, yefka-d, d tidet, yefka-d Lmasiḥ ṣṣenfat n yemdanen yella. Ad teẓreḍ leqyas n Sidi Ṛebbi akked leqyas n wemdan. Amdan yettqellib ad yessimɣur iman-is, amdan yettqellib ad d-yini, ata win xedmeɣ, ad d-ibeggen iman-is. Netta zdat Ṛebbi, ma ad d-tbeggneḍ iman-is, acu tzemreḍ ad d-tbeggneḍ i Ṛebbi iman-ik, netta yeẓra kullec. Ad tzuxxuḍ iman-ik zdat Ṛebbi, am akken ad s-tiniḍ, ata nekkini axir n yemdanen nniḍen, neɣ akkagi xedmeɣ. Anwa i yelhan, neɣ anwa, siwa Ṛebbi kan i yelhan. Alors, amdan, acu kan, akka i d-tenniḍ, annuz ilaq i umdan, d acu n leqyas n Sidi Ṛebbi i umdan, amdan yelhan, ɣef leḥsab n tmuɣli n Sidi Ṛebbi, neɣ leqyas n Sidi Ṛebbi, d win yesrusun iman-is, d win yesɛan annuz, yusa-d ar Sidi Ṛebbi, yusa-d ar ɣur-s s nniya, s lxaṭer, s wayen yella. Ma yumes, yenna-yas a Ṛebbi aql-i umseɣ, ma rkiɣ, yenna-yas a Ṛebbi aql-i rkiɣ, ma Ṛebbi aql-i denbeɣ, aql-i denbeɣ, usiɣ-d ḥun fell-i. Yusa-d ar Sidi Ṛebbi, am akken yusa-d d win yeḥwaǧen Sidi Ṛebbi. Yusa-d ar ɣur-s s wannuz, yeqqar-as a Sidi Ṛebbi, aql-i d ḍɛif i lliɣ, aql-i ur sɛiɣ ara tazmert, di leɛnaya-k ččar-iyi-d s tezmert-ik, di leɛnaya-k ččar-iyi-d. Ata win i d-yusan ar Sidi Ṛebbi, ɣef leḥsab n leqyas n Sidi Ṛebbi, anda yeqbel Sidi Ṛebbi amdan-nni kat, axaṭer yusa-d ar ɣur, ar Sidi Ṛebbi akken i yella. Yeɛni ur izid iman-is, ur s-yini. Ma d winna nniḍen, yexdem ɣef leḥsab n lqis n tmussni n talsa, yeɛni ixulfen tamussni n Sidi Ṛebbi neɣ leqyas n Sidi Ṛebbi, yenna-as nekkini ur ḥwaǧeɣ acemma, nekkini mačči am igad-agi, aql-i lhiɣ. Yefka-d leqyas i yiman-is, yeɛni ad d-yessimɣur iman-is zdat Ṛebbi, atan fiḥel ur ḥwaǧeɣ ara acemma, atan nekkini leḥḥuɣ deg ubrid ayagi, sɛiɣ ayagi, xedmeɣ akkagi, xedmeɣ akkagi. Am akken yebɣa ad d-yini, yeɛni s tmuɣli nniḍen, muqel kan dagi Ṛebbi amek yebɣa ad d-ibeggen deg ṣṣenfat-agi. Yenna-k, nekkini ar ɣur-i d win i d-yusan akken ɣef timmad-is, parce que Ṛebbi yesmuqul-d daxel n wulawen. Yeqqar-d wagi d-yusan akka s zzux, neɣ nekkini mačči am igad-agi, neɣ mačči am igad-agi, d acu keččini ad d-temsleḍ ɣef wiyiḍ, neɣ ad tḥesbeḍ iman-ik keččini d lqis yelhan ɣef widak nniḍen. Nekkini ur xeddmeɣ ara am widak, yeḥqer wiyaḍnin, am akken Ṛebbi yekkes-as i Ṛebbi la justice-nni, yekkes-as i Ṛebbi, d netta i yesqissin. Axaṭer netta d le modèle, netta d le modèle, netta i yeqqaren nekkini akka i giɣ, wiyaḍ mačči akka i gan. Donc, ilaq wiyaḍ-nni akk ad gen am nekkini. Ɣef annect-agi i k-d-yenna Sidi Ṛebbi, ur ḥseb ara iman-ik d lqis ameqqran, ur ḥseb ara iman-ik d win yelhan, axaṭer siwa Ṛebbi i yelhan. Ɣef annect-agi, tamuɣli, ma tesɛiḍ tamuɣli n Sidi Ṛebbi, ad twaliḍ iman-ik akken telliḍ. Meɛna ma tettwaliḍ iman-ik s tmuɣli n talsa, tessimɣureḍ iman-ik, tessernayeḍ deg yiman-ik ayen ur nelli ara yettunefk-d si Sidi Ṛebbi. D ayen yessewhamen kan, gma Ɛli, ɣef wayen yeɛnan lɛeqliya n ufarizi-agi yellan deg uxxam n tẓallit, uxxam iqedsen, yusa-d i wakken ara iẓall, ulama di teswiɛt-agi nwala amek i tella ṭṭbiɛa, amek i yella wul-is. Yeḥqer wiyaḍnin. Ula d win i d-yusan akken ad iẓall am ass-agi, yenna-yas, ad k-ḥemdeɣ imi ur lliɣ ara am wagi. Yeḥqer win, ad tili lɛeqliya i s-d-yusa ɣer zdat Sidi Ṛebbi ad iẓall urgaz-agi. Am ass-agi, ilaq ad nefhem d acu i d lqima-s, d acu i d lmeɛna-s. Imekkasen di zzman-nni, di Falisṭin, di Lquds, nwala d wid i d-ijemɛen, tusemma leɣrama akkit akka, am akken xeddmen i weɛdaw. Tusemma yellan d Ṛuman. Qqar-as tabzert, neɣ? Ih, tabzert, tusemma nehni am akken ddan d Ṛuman, ǧǧan atmaten-nsen. Dɣa agdud, ula d Ifariziyen, am akken i nwala dagi, kerhen-ten armi d ayen kan. Kerhen-ten, lukan deg ifassen-nsen ad ten-nɣen. Qqaren-asen am akken xedmen fell-aɣ lbaṭel. Ttekksen-aɣ ciṭuḥ i nesɛa, rennun-t i win yesɛan aṭas. Am akken ddan d Iṛumyen, akken i qqaren akken di zzman aqdim. Dagi amekkas-agi dɣa, ulamma di teswiɛt-agi, zemreɣ ad d-iniɣ ahat inɛettab aṭas, ulamma di lxedma-agi n tbezzert, aṭas n yeɛdawen i yesɛa. Ahat at wedrum-is ɛezlen-t akkit, ahat yiwen ur t-yettlaɛi, yettwaḥqer. Zemreɣ ad d-iniɣ yella wayagi di zzman-nni. Amekkas-agi yusa-d ɣer zdat Sidi Ṛebbi. Yusa-d ɣer wexxam-is. Yessaram deg Sidi Ṛebbi i wakken netta, ma yella kerhen-t yimdanen, yezmer ad d-yaf, zemreɣ ad d-iniɣ ṛṛeḥma, yezmer ad d-yaf win ara t-ifehmen s tidet Sidi Ṛebbi, i izemren ad yefhem amdan, axaṭer d netta i t-ixelqen, netta i as-d-yefkan tudert. Ihi amekkas-agi yesɛa lḥeqq i d-yusan ɣer wexxam n Sidi Ṛebbi. Akka i yebɣa Sidi Ṛebbi, mazal ɣer wass-a amednub ad d-yas ɣer zdat Sidi Ṛebbi. Ad yeɛqel iman-is d amednub i yella, yuḥwaǧ leslak n Sidi Ṛebbi. Yella, ɣef win ɛnan aẓumu, yella daɣen yiwen n lemtel nniḍen i nezmer ad t-id-nɣer di tektabt n Lecɣal n Imceggɛen, n Ṛṛusul, deg ixef wis 14. Bla nwali amek, acu lqima i s-fkan, ama i tẓallit, ama i uẓumu, inelmaden imezwura, tusemma imasiḥiyen imezwura. Yenna-d, sbedden imḍebbren di yal tajmaɛt, di yal timezgida, degmi uẓamen, rnan ẓullen, dɣa wekklen-ten ad ilin seddaw leɛnaya n Sidna Ɛisa, swayes i yumnen. Dagi di tazwara, asmi i beddun weṣfen timezgida, amek i beddun, yeɛni, ttqayden akkagi di timezgida tamezwarut, dɣa uḥwaǧen ad sbedden imḍebbren, imeksawen, wid ara yilin ɣer uqerru n tmezgida. Nwala dagi amek i yefkan lqima i tẓallit d uẓumu. Ɣef wacu i d-nenna Remḍan-agi, tusemma aẓumu-agi, mačči kan ad iqqim yiwen ur itett ara, lameɛna ilaq dagi nudan i wakken ara issinen, bɣan ad issinen lebɣi n Sidi Ṛebbi. Mačči ad d-tekkreḍ Ɛli, ad s-tiniḍ kečči, a Yidir, neɣ kečči, a Ḥamid, neɣ Arezqi, ad txedmeḍ ayagi. Ilaq ayenni ad d-yekk sɣur Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i d-yessawalen i yimdanen ar lxedma i yebɣa ad sen-iwekkel. Dagi, ɣef wayen ɛnan xedmen wigi imḍebbren-agi bɣan ad sbedden, ẓran, Ṛebbi yefka-yasen-d s Ṛṛuḥ Lqudus ad issinen wa d wa lhan i wakken ara xedmen lxedma-agi. D acu ur qḍiɛen ara ayenni, am akken bɣan ad issinen d acu i yebɣa Sidi Ṛebbi. Uẓamen, ẓullen, i wakken Ṛebbi, am akken nezmer ad d-iniɣ, ad d-yefk, ad d-yini awal-is aneggaru. D netta ara iqeḍɛen anwa ara ixedmen ccɣel, anwa ara ixedmen ccɣel. D ayagi, di tẓallit, deg uẓumu-agi, i yufan, i yessnen d acu yebɣa Sidi Ṛebbi, d acu i yettraǧu deg-sen, amek ilaq ad xedmen. D acu i tenniḍ deg wayagi, Ɛli? Tura, taseddart-agi d-nenɣer dagi. Ad Yidir, aẓumu, akka i d-nniɣ, yiwen ad yekker ṣṣbeḥ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, ad yeččar taɛebbuḍt-is, ad yeččar taɛelliḍt-is, i wakken ad iheggi iman-is, i wakken ad yuẓam. Ad iheggi iman-is am akken ibeddel lweqt, amek ad yeččar taɛebbuḍt-is ɣef 4 n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 5 n ṣṣbeḥ, i wakken ad yeqqim i laẓ lweqt, mbeɛd yettraǧu tameddit, ma d-taweḍ i wakken ad yečč. Yettxemmim ɣef tɛebbuḍt-is, yeɛni mi yečča ṣṣbeḥ, yerwa. Mbeɛd azal yettxemmim neɣ yettraǧu melmi ad d-taweḍ tmeddit i wakken ad yečč. Donc ixemmimen-is ɣef wučči. Tura, ma yella wagi neqqar-as dɣa d tidet, yesqerb-ik-id ar Sidi Ṛebbi, ur ufiɣ ara, yeɛni, amedya yellan di Tira Iqedsen anda yiwen yettraǧu ad yečč, yeqqar-ak d wagi i d aẓumu. Ɣef leḥsab akken i t-id-yefka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neɣ akken i t-id-yefka Sidi Ṛebbi, neɣ akken i t-yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur iqelleb ara ad yečč. Tura am akken iruḥ ar ṣṣeḥra, yeqqim i laẓ, ur yečči ara. Ijerreb-it cciṭan s wučči, yugi ad yečč, yenna-yas, ẓẓal akken ad yuɣal uẓru-agi d učči. Teẓriḍ, yenna-yas, acu i d-yexdem wučči? Ur tetteɣ ara, ad teččeḍ awal n Sidi, ad tennerniḍ neɣ ad tɛaceḍ s wawal n Sidi Ṛebbi. Ata wawal i s-d-yenna, ur ttqellibeɣ ara ɣef wučči, ur ttqellibeɣ ara ad teččar tɛebbuḍt-inu, ur ttxemmimeɣ ara neɣ ad ttxemmimeɣ i tmeddit, i wakken ad d-yaweḍ lweqt anda ad ččeɣ neɣ ad sweɣ. Win yettuẓamen, yeǧǧa iman-is, yeǧǧa iman-is am akken di lḥif n talsa-ines, la nature humaine-ines, n talsa-ines, i wakken ad ifk tazwara i ṛṛuḥ-ines, ad yali ar Sidi Ṛebbi, ad yeẓẓal. Ad yeẓẓal, s yedɛu, ad s-d-issuter, ad issuter i Sidi Ṛebbi. Win yebɣan ad iqerreb ar Sidi Ṛebbi, ad iqerreb s wul-is, s lxaṭer-is, ad yeǧǧ yakk. Yenna-k Sidi Ṛebbi, ma ur teǧǧiḍ ara yakk lecɣal-agi, ulac win yuklalen tagelda n Sidi Ṛebbi, neɣ ad yeddu akked Lmasiḥ, yettqellib ala ɣef yiman-is, yettqellib acu ara yečč, yettqellib, ur tezmireḍ ara, ma tqellbeḍ ɣef yidrimen, neɣ ad tqellbeḍ ɣef tɛebbuḍt-ik, neɣ ad tqellbeḍ ɣef wayen yessemɣuren iman-ik, neɣ ad yennerni di lǧessa-inek, teǧǧiḍ tanernit n tmusni n Sidi Ṛebbi, neɣ la relation-nni akked Sidi Ṛebbi. La relation akked Sidi Ṛebbi, d ayen ilaqen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-k, ma yella wayen yelhan d ayen yeṣfan, tzemreḍ ad txedmeḍ, ilaq ad tettẓallam, ilaq ad tqerribem ar Sidi Ṛebbi. Tanemmirt a gma-tneɣ Ɛli, ihi, atan lweqt yettazzal, qrib, dayem yettazzal. Dɣa, acu ɣer ad d-iniɣ yiwen wawal kan s lemɣawla ɣef win ɛnan ixef-nni wis 58 n nnbi Icɛaya, anda i d-yudder daɣen ɣef temsalt-agi n uẓumu, d acu i yettraǧu, amek i d-yenna Sidi Ṛebbi, aẓumu ilaq ad yili gar-aneɣ. Tusemma, ad nbedd ɣer ugujil d taǧǧalt, ma nwala yiwen iɛara, yella ḥafi, ad nbedd ar ɣur-s, d ayagi yezmer ad d-yini yesɛa lqima tameqqrant zdat Sidi Ṛebbi. Ihi, ad wen-d-iniɣ, aytmaten, yessetma, tanemmirt ɣef tmeẓẓuɣt i d-tettakem ɣer tedwilin-agi yellan d awal n tudert. Nessaram belli tidwilin-agi d ayen ara wen-d-yawin lfayda, ad tissinem amek ara teddum deg ubrid n Ṛebbi. Nekni aql-aɣ s lferḥ i d-nettas ɣur-wen di tedwilin-agi, i wakken ara nesmeḥses akken yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ daɣen ad wen-d-iniɣ, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, neɣ ahat yella kra ur tefhimem ara deg wayen i d-nenna, arut-aɣ-d, neɣ tilifunit-aɣ-d, nekni s lferḥ ameqqran ad wen-nerr lǧawab. Ihi tura iqqim-iyi-d kan i wakken ara wen-d-iniɣ sslam n Sidna Ɛisa, d leɛnaya-s, d ṛṛeḥma-s ad ilin fell-awen, ɣef twaculin-nwen anda ma tellam. Amin. Amin.